Вӗсен пӗтӗмӗшле ӗҫ стажӗ темиҫе ӗмӗр. Шупашкарти 65-мӗш шкулта вӗрентекен династийӗсен форумӗ иртрӗ. Ӑна педагогпа наставник ҫулталӑкне халалланӑ. Уявра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ учительсемпе воспитательсен сакӑр йӑх несӗлӗпе паллашрӗ. Ачасене биологи вӗрентме пуҫланӑранпа ҫур ӗмӗр ҫитрӗ ӗнтӗ, тет Красноармейски тӑрӑхӗнче ҫуралнӑ Роза Репина. Ҫак ӗҫе суйласа илнӗшӗн вӑл пӗрре те ӳкӗнмен. Аслӑ шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн ҫамрӑк натуралистсен республика станцийӗнче тӑрӑшнӑ. Каярах педагогика университетне вырнаҫнӑ. 3000 ытла студента вӗрентсе кӑларнӑ Роза Кирилловна. Пӗр тӑванӗсем те унӑн учитель профессине кӑмӑлланӑ. Ҫемьен пӗтӗмӗшле стажӗ халӗ 689 ҫулпа танлашать. 35 ҫул ытларах ӗнтӗ Чӑваш педагогический институтӗнче студентсене вӗрентсе. Ҫавӑнта ҫавӑн чухнех пӗрмаях шкулта ӗҫлесе, мӗншӗн тесессӗн методикӑна вӗрентнӗ чухне студентсене хам пата шкула илсе ҫӳремелле пулнӑ тата мӗншӗн тесессӗн студентсене шкулта мӗнле ӗҫлени ҫинчен пӗрмаях тӗрӗс каласа памалла. Ҫавӑнпа ӗнтӗ кайран пенсине тухнӑ хыҫҫӑн мана манӑн студентсем, дипломниксем хӑйсем туртса килчӗҫ. Килте ларасси ҫук ӗнтӗ сирӗн настроенипе. Килӗр пирӗн пата ӗҫлеме. Ҫавӑнпа халь ӗнтӗ 8 ҫул эпӗ 5-мӗш гимназинче биологи ертсе пыратӑп. Паянхи ачасемпе ӗҫлеме питӗ интереслӗ, мӗншӗн тесен вӗсем питӗ нумай пӗлеҫҫӗ. Вӗсем паян мӗнпе кӑна ӗҫлемеҫҫӗ: компьютерпа, телефонпа, планшетсемпе. Ҫавӑнпа эпир уроксенче вӗсемпе питӗ нумай тытса пӑхатпӑр, кӗнекесемпе кӑна ӗҫлеместпӗр. Флоренцевсен ҫемйинче те вӗрентекен ӑсталӑхӗ йӑхран йӑха куҫса пырать. Оксана хулари 116-мӗш ача садӗнче аслӑ воспитательте тӑрӑшать. Алена та шкул ҫулне ҫитменнисемпе ӗҫлеме ятарлӑ пӗлӳ илнӗ. Педагогика ҫулне аппӑшӗпе йӑмӑкӗ амӑшӗ хыҫҫӑн такӑрлатма тытӑннӑ. Вӗрентӳ ӗҫӗнче Ольга Петровна 30 ҫул ытла. Эпӗ ялта ҫуралса ӳснӗ. Ялта, ялта чи хисеплӗ, чи ӑслӑ ҫын учитель пулнӑ. Эпир вӗсене хисепленӗ, юратнӑ, ҫавӑнпа пирӗн ӗмӗт яланах пулнӑ учитель пуласси. Шкул пӗтерсен хулана кайнӑ ӗнтӗ, вӗренсе тухнӑ педагогический университетран. Вара яланах шкулта, садикра ӗмӗрӗпех ӗҫленӗ. Флоренцевсен йӑхӗнче пӗтӗмӗшле педагогика стажӗ 170 ҫултан иртнӗ. Вӑл малашне хушӑнсах пырасса иккӗленмеҫҫӗ вӗрентекенсем. Шупашкарти пӗлӳ учрежденисенче паянхи кун 6 пине яхӑн педагог ӗҫлет. Ҫав шутра 150 ытла династи. Кашнин хӑйӗн пуян историйӗ, ыттисемшӗн тӗслӗх вырӑнӗнче. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Елена Михайлова, Екатерина Янгалакова.